Krama Pengempon Pura Puseh Desa Adat Sembung ngamargiang karya mamungkah, ngenteg linggih, mendem pedagingan mapadudusan alit Wraspati Kalpa. Karya kamargiang sampune pelinggih wiadin wangunan Pura Puseh Desa Adat Sembung, Kecamatan Mengwi, puput kabecikang. Sasampune pelinggih wiadin wangunan ring Pura Puseh Desa Adat Sembung, Kecamatan Mengwi, puput kabecikang, krama pengempon pura ngamargiang karya mamungkah, ngenteg linggih, mendem pedagingan mapadudusan alit Wraspati Kalpa. Dudonan pamargin karya sampun kakawitin saking tanggal 27 September, majalaran antuk nunas ica, ngruek genah, nancep saha nunas panginih karya. Ring Sukra Kliwon Watugunung tanggal 12 Oktober kamargiang upacara taur balik sumpah madya sane kapuput antuk Ida Pranda Siwa Buddha miwah Pujangga, sane kalanturang antuk upacara melaspas miwah mendem pedagingan. Ring tanggal 14 Oktober jagi katuran melasti ka segara. Puncak pamargin piodalan, karya mamungkah, ngenteg linggih, mendem pedagingan wiadin padudusan alit puniki kamargiang ring rahina Buda Kliwon Sinta, nepet ring Rerainan Pagerwesi, antuk pamargin piodalan katuran nyejer salami pitung rahina. Manggala prawataka karya Ida Bagus Rai Surya Adnyana ngwewehin, upacara sakadi puniki kamargiang krama Desa Adat Sembung, wantah mapaiketan ring sampun puputnyane tetangian wewangunan ring Pura Puseh. Pidabdab wewangunan sampun kamargiang ngawit warsa 2015, antuk nelasang prabea langkungan ring miliar rupiah. Prabea punika mawit saking wantuan Bupati Badung, APBDes, saha urunan krama. Majeng prabea pamargin upacara sawatara nelasang prabea 700 yuta rupiah. Ring galah tanggal 18 puniki pamargi melaspas lan mendem pedagingan sakadi sane sampun mamargi. Raris, titiang jagi nglanturang pamargi indik tanggal 14, jagi kalanturan jagi melasti ka segara. Raris, ring tanggal 17 puncak karya piodalan riki ring. Kadis Kebudayaan Ida Bagus Anom Basma sane ngangganin Bupati Badung maosang, pinaka cihna uratian Pemkab Badung majeng pamargin upacara piodalan puniki, kasukserahang wantuan 500 yuta rupiah majeng pamargin upacara mamungkah, ngenteg linggih, mendem pedagingan miwah padudusan alit Desa Adat Sembung. Pemkab Badung majanten jagi setata mautsaha ngirangin tetegenan krama sakadi pamargin upacara mangkin. Mangda masyarakat nika dangan ten dibebani oleh pepeson. Niki kehadiran pemerintah nika meringankan beban-beban, baik beban pribadi maupun beban-beban sane komunal. Beban pribadi sakadi atur titiang sering nika wenten biaya sekolah dan lain sebagainya. Beban-beban komunal sakadi karya puniki. Ring pamargin karya taler karauhin panglingsir Puri Mengwi, Anak Agung Gede Agung, anggota DPRD Badung I Nyoman Satria, Kepala Dinas Komunikasi dan Informasi Kominfo Kabupaten Badung I Wayan Weda Darmaja, Kepala Bappeda Badung I Made Wira Darmaja, Camat Mengwi I Gusti Ngurah Gede Jaya Saputra, miwah unsur Tripika Muspika Kecamatan Mengwi, Perbekel Sembung I Made Karyana, Bendesa Adat Sembung I Gede Sindu Putra, kelian adat wiadin dinas jebak Desa Sembung, wiadin makudang-kudang moncoling krama irika. Ngurah Wira, Bal TV.